Nyob zoo txhua leej txhua tus yom, hnub no kuv coj peb los mus yuav ສິນຄ້າ ntawm stock no yom. Qhov no peb yuav tsum nkag los rau nab website ua ntej ces rau thab ib ces rau email ces los rau kab thib ob ລະຫັດຜ່ານ na, nco ntsoov rau na yom. Ces qhov no peb nkag los mus rau ntawm uas peb lub kab paus nyiaj hais tias cov nyiaj thij peb muab coj los mus tawm rau peb muab nyiaj nkag ບັນຊີ na, nws nkag ບັນຊີ lawm los tsis tau na yom. Yog nws nkag ບັນຊີ ces nws yuav tawm los ib yam li no na yom. Yog thaum nws nkag ບັນຊີ li no no ces peb phas yam ກວດສອບ peb cov nyiaj uas peb muab nkag rau hauv peb lub kab paus Voten International hauv no. ຫຼັງຈາກທີ່ peb ກວດ cov nyiaj no nws ເຂົ້າ los ຮຽບຮ້ອຍ ແລ້ວ na yom, ces yam thij peb yuav mus yuav ກໍຄື nej mus taus ntawm qhov uas ສາມຂີດ na, ສາມຂີດ ntawm uas sab laug ntawd, nej yeej pom ສາມຂີດ ntawd na yom. Ces uas nej los mus rau ntawm qhov thij nej tag nrho cov ແຖບຂໍ້ມູນ sab tom no los yog cov ເຄື່ອງມື tom no nws ສາມາດ ua laib hauj lwm ntau ntau tsav ntau yam rau peb sawv daws na yom. Tab sis ສຳລັບ hnub no no ces kuv yuav coj peb los mus tham txog hais tias yuav ສິນຄ້າ hauv stock Voten yuav li cas na yom. Tam sim no no ces thaum koj nyiaj ຄົບ ແລ້ວ thij koj cov nyiaj uas koj yuav mus yuav ສິນຄ້າ nws ຄົບ ແລ້ວ no na yom. Qhov no yog tos kuv tos me ntsis nyiaj ເຂົ້າ kuv mam li yuav rau peb. Ok, tam sim no nyiaj nkag los tag nrho yog 1500 tawm lawm na yom. Ces nej nkag los mus rau kab ໝາຍ stock na. Ces qhov no nej mus ເລືອກທີ່ ປະເທດລາວ ເລືອກ qhov ແຊວພິກ ແຊວພິກ no ces txhais tau yus tuaj txais yus ເອງ na yom. Ces ເລືອກ seb nej yuav lub teb chaws twg ces ເລືອກ cov ສິນຄ້າ uas nej ຕ້ອງການ hais tias nej yuav yuav ສິນຄ້າ ຊຸດ twg, nws muaj ເປັນຊຸດ ເຄິ່ງຊຸດ ເປັນກ້ອງ tib si nyob rau hauv no na yom. Ces seb uas peb yuav ຕ້ອງການ yuav pes tsawg ກ້ອງ ne ces peb taus ib yam li no. Piv xam koj ຕ້ອງການ yuav VR4 rau ຊຸດ ces koj ntaus lej 6 rau ces add na. Koj ຕ້ອງການ yuav uas vib ກາເຟ ib ຊຸດ ces koj ntaus ib ຊຸດ ces koj add li no nkag rau hauv pob tawb xwb na yom. ພະຍາຍາມ peb ພະຍາຍາມ add kom nto 10 ຊຸດ peb mam li mus ກົດ submit peb thiaj li yuav uas tau ຄ່າ top up ntawm stock na yom. Hais ງ່າຍໆ ກໍຄື peb yuav tsum ກົດ kom tau yog 2500 CV ຂຶ້ນໄປ na yom, peb thiaj li yuav ສາມາດ tau ຄ່າ top up yog 30 ດອນລາ na. ສຳລັບ stock xwb os qhov no na. Ces yog li ntawd nej saib raws kuv daim clip video no nej yuav nkag siab mas mas na yom. Kuv daim video no ces kuv yuav ua ceev me ntsis thiab rau qhov tias lawv tuaj yuav ສິນຄ້າ coob coob ces tsis ທັນ ces kuv thiaj li tau thaij ceev me ntsis thiab. Nej yuav tsum pais ກົດ add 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 li no kom tag nrho los rau ntawm lub pob tawb ntawm no tag, nej los saib hais tias ok ຖືກຕ້ອງຕາມຄວາມເໝາະສົມ ທີ່ nej ວາງ tias nej yuav ຊຸດ twg ແລ້ວ ຈຳນວນ nyiaj ne raug ບໍ່ ແລ້ວຈຳນວນ ຄະແນນ raug ບໍ່ ne ces nej ຫຼັງຈາກນັ້ນ nej ກົດ submit ces li no ces tiav li no lawm. Ces ຫຼັງຈາກ nej ກົດ li no tag nej mam los taus ntawm qhov my order ces nej los mus taus daim ໃບບິນ uas nej yuav ສິນຄ້າ nyob rau hnub ntawd. Ces ໝາຍເລກ order yog tus uas nws tawm nyob ntawm no, nws muaj ໝາຍເລກ order nyob ntawm no, ເຄື່ອງໝາຍສີ່ຫຼ່ຽມ ເຄື່ອງໝາຍສີ່ຫຼ່ຽມ ces ID na, ID order ntawm no na. Ces nej mus nqa ສິນຄ້າ ຈາກພະນັກງານ ua tsaug ntau txhua leej txhua tus.